En basitinden nerede faydası var sütün? Size hemen ondan bahsedeyim. Şimdi tam zamanı, çok sık öksürülüyor. Ben de bildiğiniz gibi birkaç gündür öksürüyorum devamlı. Tam bir güzel dinlenemediğimiz için tam atlatamadık. Öksürüğü en güzel kesen ya da sabahları sigara içen kardeşlerimizde olan öksürüğe karşı en güzel yapacağımız işlem, hemen bir gösterelim. Burada bir bardak sütümüzü alacağız. Sütü dediğim gibi böyle mümkünse taze günlük sütlerden tercih edin diyoruz. Cam şişede olanları tercih ediyoruz. Ya da Hacer Hanım'ın ya da Safiye Hanım'ın yaptığı gibi bize getirdiği sütlerden tercih edin diyoruz. Şimdi bunu hafif bir sütü ılıştırdıktan sonra bunun içine bal karıştıracağız. Nasıl karıştıracağını şimdi göstereceğim size. Ve ballı süt için diyeceğiz. Niçin? Öksürüğü olanlar için, boğazında gıcığı olanlar için, sabahları öksürükle kalkan, sigaraya bağlı tahriş öksürüğü olanlar için balla sütü karıştıracağız. Nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bardağımız neredeymiş burada? Şuradaymış bardağımız da. Onu gösterelim. Şimdi bunun için baldan yararlanıyoruz sevgili kardeşlerim. Sütü dayanabildiğiniz kadar bir şekilde ısıtacağız. Ne demek dayanabildiğiniz? Yani içebileceğiniz kadar bir sıcaklığa gelmesi lazım sütün. Ondan sonra içine bir çorba kaşığı kadar bal, bir bardak süte bir çorba kaşığı kadar bal karıştırıp yudum yudum içtiğiniz zaman öksürüğe mükemmel iyi geliyor. Öksürüğe ve boğazınızdaki gıcığa karşı çok iyi geliyor. Bunun için sütü böyle bir cezvede ısıttıktan sonra içine böyle dolu dolu yaklaşık bir çorba kaşığı kadar ya da bir tatlı kaşığı kadar bal koyuyorsunuz. Karıştırıyorsunuz bunu. Bunu yudum yudum içiyorsunuz. Bu içtiğiniz süt her zaman sizin boğazınızdaki öksürüğe karşı mükemmel iyi geliyor. Yalnız bunun ılık olması tercih sebebidir. Ilık olursa bu çok faydalı. Şeker hastası olan kardeşlerim ise bal karıştırmadan ılık süt içtikleri zaman yine de etki göreceklerdir. Akıllarında olsun. Şeker hastası kardeşlerime balı çok tavsiye etmiyoruz. Bakın o bembeyaz süt balın etkisiyle biraz renginde bir değişme oldu. Bunu yudum yudum içtikleri zaman boğazındaki gıcıklarında, o sabah oluşan sigaraya bağlı tahriş öksürüklerinde güzelce balgamı sökmede çok büyük yararı var. Bu sütü her zaman tavsiye ediyorum. Biraz sonra size bir de çocuklarınıza gece yatmadan önce yapacağınız bir sütlü bir şey daha söyleyeceğim. Onu da biraz sonra göstereceğim. Hazırlayacağız size. Sütü bir başka şekilde de şöyle kullanabiliyoruz. Yine bir bardak sütün içine ballı karışım yaptıktan sonra istersek bir de buna toz zencefil ilave yapıyoruz. Bu zencefili isterseniz böyle taze şekilde, gördüğünüz gibi şöyle taze şekilde, isterseniz toz şekilde karıştırıp kullanabiliyoruz. Bunu biz toz şeklinde olandan kullanalım. Bunu da şöyle karıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi sütümüzde güzel bir öksürük için, boğazınızdaki gıcıklığı giderici, balgamınızı rahat sökmenizi sağlayan mükemmel bir karışım. Bunu büyüklere de verebilirsiniz, çocuklarınıza da verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu çok güzel bir karışımdır. Bunu öksürükte kullanabilirsiniz. Her türlü boğaz öksürüğünde, her türlü balgamla ilgili öksürüklerde kullanabilirsiniz.